ni wedi bod yn mwynhau golygfa draddodiadol, golygfa hiraethus, golygfa nostalgic mewn ffordd drwy gydol yr wythnos gyda presenoldeb cryf y Ceffylau Trwm yn y prif gylch. Dyma'r bencampwriaeth i ni mwynhau ar hyn o bryd. Ymddangosiad y Ceffylau Trwm, a fan hyn mae pwysles wrth gwrs ar y ceffylau, y cerbydau, y wisg, y llun cyflawn. Ac wrth gwrs mae rhain yn... Mae'n gymaint o waith wedi cael ei roi fewn i baratoi rhain. Dych chi'n gweld. So, ddim chwarae bach, mae golchi a sgleinio'r y tac, y brasys i gyd, y cerbydau, a sbio mor smart yw rheini sydd yn ei gyrru nhw. Wrth gwrs, dyma oedd y modd o drafnidiaeth cyn i'r tractor, i'r ceir, i'r beiciau modur. Rhain oedd yn gwneud y gwaith y tir, yn cario llaeth, nwyddau, coed, a radi. Ac wyt ti'n gallu clywed o ymateb y gynulleidfa, poblogrwydd y gystadleuaeth yma a'r dosbarth yma, a pa mor werthfawrogol i nhw i gael y cyfle i weld nhw ar ei gorau, bod nhw'n cael mwy o sylw. Mae wedi bod yn calonogol iawn i weld nifer o bobl sydd wedi bod wrth ochr cylch y Ceffylau Gwedd heddiw yn gwylio'r dosbarthiadau. A nid jyst dim ond pobl ceffylau, ond y cyhoedd hefyd, plant a phobl ifanc yn gwylio. Mae hynny'n braf iawn. Y bencampwriaeth i ni'n edrych arni fan hyn, y gorau o'i dosbarthiadau yn mynd yn erbyn ei gilydd, sydd yn creu llun gyfoethog, ac i chi'n cael eich atgoffa o'r dosbarthiadau sydd wedi bod. Yn union, yn union. Ac dwi'n siŵr bydd y beirniad yn cymryd y cyfle yma i cymharu. Wrth gwrs, mae wedi bod yn adyn nhw'n unigol ac wedi gweld nhw'n wneud, ond dwi'n siŵr mi fydd o yn cael y cyfle rwan i cymharu. A mae'r het wedi ddiosg ac yn mynd i'r chwith, i ben ucha y rhes, ymhen ucha y prif gylch. Llongyfarchiadau mawr iawn i JJG Shiers o Gaint. Yn nhw yn mynd ar bencampwriaeth. I ti'n gallu gweld pam fyd dychmyga y gwaith ar ymdrech fan hyn. Sbia, maen nhw mor daclus, maen nhw'n sgleinio, a mae'r cerbyd yn wych hefyd. Mae'r cerbyd yn wych. Wrth gwrs, i ddod ar offer yna i gyd i Sioe o Gaint, ddim yn chwarae bach, to.